umezungukwa na adui wengi. Hakuna mtu anaweza kukutetea kama anavyokutetea Yesu Kristo. Tumtafute Yesu Kristo. Atakukinga na hatari. Atakusaidia wakati mgumu. Atakushindia nguvu za mapepo. Atakushindia nguvu za wachawi. Atakushindia nguvu za maadui zako. Haleluya. Nina mwingine ajazaye roho yangu na faraja mimi. Ni nani Tuko katika dunia ambayo jamani, tukiangalia Afrika Mashariki, there's so much pain. East Africa has shed so much blood. A lot of tears have been shed in East Africa. But tonight, I want to tell you, it's a turning over night. I want somebody here to believe God with me. I want somebody to believe for a better East Africa with me. I want somebody to believe with me for an end to the bloodshed in Congo. I want somebody to believe with me for an end to pain in East Africa. I want somebody to believe with me for the revival and restoration of Sudan. I want somebody to believe for the liberation and restoration of Africa. But it begins on our knees. Prayer is going to change Africa. And we want to make a prayer tonight. I want us to come before God and say, we have failed you, forgive us. Sometimes we look at other people, but it begins with me and you. There's a time Moses was told by God, let's move on. And Moses said, Lord, unless you are going with us, there is no reason for going. That is the prayer I want us to make in East Africa. Kama hauendi nasi, hatutaki kutoka. Kama hauendi nasi Bwana, hatutoki hapa. Halo, usiku wa leo nataka mtu aseme na Mungu wake, aseme Mungu, kama huendi na mimi, kama huendi na nchi yangu, kama huendi na kanisa lako, hatuendi. Ndashaka umuntu abwira Imana ngo nutajana nanje, nutajana n'igihugu canje, nutajana na Afrika, nutajana umuryango wanje, singenda. Kama mambo yamelemea huko kwa family, kuna mambo machungu huko, nataka usiku wa leo useme Mungu, nataka uende na mimi kwa familia yangu. Nimba ari ibihe bigoye ku muryango wawe, biremereye umutima wawe, ndashaka kubwira Imana muri no mugoroba ngo singenda ntajanye nawe. Nani yako tayari kumlilia Mungu na kusema Mungu enda nami? Mbega ninde yitegure kuririra Imana no kwibwira ngo ndashaka kujana nawe? Haleluya. Haleluya.
tushike. Hatufai mbele zako, tusafishe wahitaji neema yako. Chukua nafasi kidogo, mwambie Bwana, siendi mahali unless uende na mimi. Familia yangu haiendi mahali unless uende na mimi. Kazi yangu sitaweza unless uende na mimi. Burundi hatutaweza unless uende na sisi. Kanisa hatuwezi. Na kama wewe ni mwimbaji, uimbaji wako hauwezi unless Mungu aende na wewe. Uko na huduma hauwezi unless Mungu aende na wewe. Naomba uombe ili ombe kwa mara ya mwisho. Pole pole. Tutavua mapambo yetu
Tutavua. Tulirimbane twese. Mioyo yetu. Sema moyo wangu naleta. Moyo wangu naleta mbele. Nitakase. Kila mtu mioyo yetu. Mioyo yetu Baba. Mioyo yetu naleta mbele zako. Tutakase. Amen. Mungu ako willing kutembea na wewe. Nitembea kugendana nao. Je, wewe uko tayari kutembea na yeye? Mbega wewe unitembea kujana nayo. Daudi akasema, Bwana, wewe ni mchungaji wangu. Daudi aravuga ngo Uhoraho ni wowe mwungere wanje. Na ukiwa mchungaji wangu sitapungukiwa na kitu chochote. Kandi uri umwungere wanje ntaco nzokena. Amen. Hautapungukiwa hata siku moja. Ntaco nzokena n'umunsi wa rimwe. Haleluya. Nilikuja huku nikapata wanaimba Ibyishimo byanjye nasanze bishwe
muri Kristo ishingikiriza amanywa n'ijoro yakomeje imigomero y'inzuzi z'umunezero wanjye jye nahisemo kwibera ahaya magambo ankomeza ibyishimo byanjye nasanze bishe muri Kristo yambere ishingikiriza amanywa n'ijoro yakomeje imigomero y'inzuzi z'umunezero wanjye jye nahisemo kwibera ahari amagambo ankomeza zafata akazihurishima bigira impamvu yo kuyegera zaririmbo izakunesha ngeze ku musozo w'urugendo ntabwo nzicuza kugukurikira mfite impamvu ntabwo nzicuza kugukurikira mfite impamvu zifasha yereka agakiza kawe Yesu kandi turi ubuzima wagize icyitegererezo cy'ubwibera gatinda agakiza kawe kandi turi ubuzima wagize icyitegererezo cy'uwiriwe hagati y'ibimera ugusigira
habaye umunsi ushimwe n'ijuru, Yesu yitanga wagere mu isi, aza kubyara n'umwana utunganye, uwera atunganye. Habaye umunsi wishimye mu ijuru, Yesu yitanga wagere mu isi, aza kubyara n'umwana utunganye, uwera atunganye. Kumusaraba ahemurwavu nacokwa n'abantu bikoreye ibyawe. Urukundo batugapfira indagacari n'amakuba bazarazuka zose babarukaza gushimira. Ruhukira mumva aregwa n'abamarayika be, wayitanze wambere umukiza bihebe mwese mumi. Dore urukundo batubabwire birabamuka bazarazuka bamuze nase nagaruka. Satana atsindwa iyaheza Yesu kugituro, arazuka urupfu rutsinze bari mw'ijuru ryose. Habaye umunsi Satana atsindwa iyaheza Yesu kugituro, arazuka urupfu rutsinze. Tuzumva impanda arabarira ijuru ryose, Yesu azaza mu bwiza bwe bwose, aze migongo n'amibute. Hazaba umunsi tuzumva impanda arabarira ijuru ryose, Yesu azaza mu bwiza bwe bwose, aze migongo.
Haleluya, haleluya. Haleluya. Wirukane cyane. Uri kwirukana cyane. Manandurira amaso yanjye ku misozi, mbega utabaho kwanjye kuva he mu bigi. Ku Mana yaremye ku Mana yaremye isi, izemera ibinezeza, ikurinda abiyukira n'isinzira. Imana irinda abasirayeli, ihora iri maso Isirayeli. Imana irinda Isirayeli, ihora iri maso Isirayeli. Imana niyo murinzi wawe wo kwizerwa, iyo gicucu cy'iburyo bwawe gihora ku manywa izuba ririza, ijoro nijoro ukwezi kuza kuza, izuba ririza, ijoro ukwezi kuza kuza. Mana nikuri n'ibibi byose iteka, Imana niyirinda umutima wawe, izakurinda amanga n'amaza, none no mu bihe bidashi. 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 Gifite umukizo yumvugira ku Mana, inshuti idahana si nk'izo isi, iteka arandinda kankingira n'ibyawe, ibyarubaka umukiza yagiye Imana ikwereke Yesu, uganire nawe nikoza. Yagiye Imana ikwereke Yesu, uganire nawe nikoza. Kuri ubu yagira mahoro mu mutima, nawe na Yesu umukiza wanjye, atemba mu ruzi ab'isi ntibayazi, icyabandasa uyahaye nawe. Yagiye Imana ikwereke Yesu, uganire nawe nikoza. Yagiye Imana ikwereke Yesu, uganire nawe nikoza. Haleluya, ntabwo twabonye umwanya uhagije wa practice.
harimo utuntu tutari kugenda neza, ntabwo mwabyumvise neza, yego, ariko nta kibazo.
watubereye ibyiringiro, watubereye ibyiringiro, uhoraho ni wowe Mana, ni wowe byose biranzamo. To
Hallelujah.
Olotikana sanjolayo Omolayo masianga Ezala nzete ya habiyo Nafana na kimya Omolayo masianga Ezala mupanga modele Ya kukweisa satana Atangelinga bakisha famasi Lubiko epesa mite Yesu yonde lipiki nanga Batangelinga bakisha famasi Lubiko epesa mite Yesu na yonde lipiki nanga Chika kaina sanjola yo Chika kaina kumisa yo Chika kaina sanjola yo Aliba Esengome Elikae, Kibiae, encore, Esengome, Elikae, Kibiae. Est-ce qu'il y a des gens qui savent danser calmement là? Olotikana yembela yo. Sikanga ina sanjolayo, sikanga ina kumisayo. Omolayo masianga, ezala nzete ya biyo, nafana na kimya. Omolayo masianga, ezala mupanga modele, nakweisa satana. Batangelinga bakisa famasi. Lubiko epesa mite Omona yo libiki nanga Nakokwa libota na bikite Nakokwa fami na bikite Nabiki nakomona Yesu Nakokwa libota na bikite Nakokwa pasteur na bikite Nabiki nakomona Yesu Esekove Elikae, Kibiae, Esengome, Elikae, Kibiae. Amen, amen, rebaina, Sikanga ina kumisa, Sikanga ina sanjolayo. Amen, amen, rebaina yo, Sikanga ina kumisa yo. Yahweh, Yahweh.
yawe